Parte 2. Aquí te mostraré ahora si el contenido del huevo sorpresa, como comenté en el vídeo anterior, nos costó en 100 pesos mexicanos. Procedemos a quitar su envoltura. Contiene una slime, un dinosaurio, una ficha de información y un catálogo de dinosaurios que pueden salir. Nosotros nos dedicamos a hacer este tipo de videos para informar tanto a niños como padres de familia sobre el contenido de los X-Prize. Cuéntame, ¿qué otro juguete te gustaría que te mostremos?